Le 28 octobre 1938 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film américain « Je suis la loi », I am the law, texte intégral. Edward G. Robinson fit ses débuts à Hollywood dans des rôles de gangster. Nous le vîmes jouant à la fois un gangster et un honnête employé dans ce petit chef-d'œuvre qui se nomma « Toute la ville en parle ». Il fut encore un bootlegger repenti. Cette fois, le voici passé carrément parmi les justiciers. Cet excellent comédien s'installe dans son nouveau personnage avec toute la vigueur et tout le naturel qu'on lui connaît. Il faudrait qu'un film de Robinson possédât un scénario exécrable pour qu'on n'y trouvât aucun intérêt. Et l'histoire de Je suis la loi, sans être neuve, a le mérite de bien servir un des premiers interprètes américains. Elle nous introduit, une fois de plus, dans le milieu du racket, c'est-à-dire de crapules qui ont découvert cette fructueuse source de revenus, protéger à leur façon le commerce. Ils prélèvent une dîme sur les laitiers, les épiciers, les blanchisseurs, les liquoristes. Si le commerçant regimbe, c'est le sac de sa boutique. Robinson, sans avoir donné un seul coup de crayon à sa tête de bulldog, respire l'honnêteté, la franchise, aussi parfaitement qu'il imprimait naguère la ruse brutale. Professeur de droit, il décide de purger sa ville natale des racketteurs qui la rendent inhabitable. Le film raconte ces durs combats non seulement avec les bandits et les plutocrates considérés qui les protègent, mais les pouvoirs publics impuissants ou plus ou moins complices. Il n'a pas la force, le mouvement des grandes épopées du gang. On y parle beaucoup trop. Ce défaut nous est redevenu plus sensible depuis que nous avons retrouvé le vrai cinéma, avec Blanche-Neige et les Sept Nains de Walt Disney, Les Dieux du Stade de Leni Riefenstahl. On voit pourtant dans Je suis la loi quelques images de la lâcheté ou de la duplicité humaine qui ne manquent pas de hardiesse. Par exemple, les assemblées de négociants pillés, brimés par les bandits et que la crainte des représailles rend muets. Ou ces réunions de conseils municipaux qui ferment les yeux sur la corruption et les crimes de leur cité, qui abrite au milieu d'eux un des plus grands coupables. Depuis que le racket s'est installé chez nous, tous ces traits nous paraissent beaucoup moins invraisemblables. Mais on n'oserait pas raconter chez nous à l'écran certaines récentes aventures marseillaises qui valent les épisodes de « Je suis la loi ». Les Américains ont plus de franchise. On regrette qu'ils croient toujours indispensable de glisser dans de semblables spectacles une ou deux professions de foi déclamatoires. La portée morale et politique qu'ils attribuent à ces films l'exige, paraît-il. Robinson a le pouvoir de nous associer d'emblée à ses entreprises, nous faire trembler pour les périls qu'il frôle. Aussi, l'élément dramatique ne manque pas dans « Je suis la loi ».